Mae'n sôn yn dechrau codi, mae'n ysied gneifio ar gyfer gornes brawb gyntaf wythnos. Gornes brawb yr un gwlan rhwng Cymru, Lloegr a'r Alban. Chwech o ddefed i bob gystadlydd. Fion Jones ac Ale Jones yn cynrychioli Cymru. Hilary Bond a Zoe Porter-Watson i Lloegr a Catriona Donald ac Audrey Lamb i'r Alban. Dipyn o brawb i'r criw yma, dyn ni wedi gweld nhw wrth i'n gystadlu yn yr adran agored yn gynharach, a hain ydy'r goreion. Felly, dylsen ni weld dipyn o gyffro yn yr ormest yma. A'r cnifwyr wedi newid geir ar gyfer hon. Mae'n o'n hedfan. Gawn i weld pwy fydd y cyntaf i ddiwedd cnifio. Ar oer cni i'r cystadleuwyr, Ale Jones fan i fyna, ar bwrdd Cymru, fos i gynta allan, nag yw i'r Hilary Bond, cyn bencampreg y byd, tafliad gwych, ar Alban, a o Ale Jones, dim cweit cystal fan i fyna falle ar bwrdd un. Ond dim byd llawer yn bod, Fion Jones yn dwtio tu ôl iddo fo. Hilary Bond ar cni yn y basged. Dechrau arbennig i'r Saeson yna, a'r Alban i weld yn rhaid hapus. Popeth yn mynd yn esmwydd ar bwrdd 1, 2 a 3 ar y funud. Pwysig bod nhw'n gweithio fel tîm. Cynorthwyo i gilydd, hefyd nad andraed i gilydd. Ale Jones, o, tafliad gwell gen Ale tro yma. Hiller i ddim gystal. Yr Alban yn tafliad gwych eto. Y ddwy'n helpu gilydd i glymu'r cnif yn hyn. Gweithio fel tîm, yn ydy hen arfer cynrychiolydd arban efo gilydd. Gwasgu'r gymffon a fewn i'r cni, i'w gadw o'n sawnd, ac i'r fasged am o. Lle mae Cymru arni ar y top ma, 5 a 6. Ale Jones, mae gni o bron yn barod, wrth i ni weld Fion yn twtio. Sythu'r cni allan i'r cnifer. O, tafliad gweddol fyna. Dwi wedi gweld gwell, ond oedd yn ddrwg. O, cni llai i Hilary Bond yn y canol fyna. Dim lot o waith lapio ar hwnna. Pwy sy'n bell amlaen wan. Yr Alban, glymu'r cni nesa. Mae'n dipyn mwy o bris tro yma, mae'r cnifwyr wedi newid geir, dipyn mwy o sialens i'r cystadleuwyr. Wrth i ni weld, bron yn barod am gni arall i Fion fan hyn. Tîm Cymru i weld o dan reolaeth, popeth yn mynd yn esmwyth. Yr Alban. O, symud ychydig o gni oedd ar y bwr, a tafliad. Cni llai eto, dipyn o friwsion yn ganol hwnna. Ond y ddwy'n helpu gilydd, fi'n hoffi techneg hoen. Gweithio fel tîm go iawn, sgwrs yn y canol. Sy'n amser i glebran merched ac i ddal i fynd. Fion, cip dros i ysgwydd. Twtio ar gymffon fewn i'r fasged. Dros hanner ffordd yn yr ornes brawf. Rhwng Cymru, Lloegr a'r Alban. Fion twtio chydig ar y llwyfan yna trafod Aled yn aros am gni. Dafad, lawr y portol o'r golwg. Hilary Bond yn y canol te. Trafod i ffartyr i Zoe Porter-Watson yn twtio'r llwyfan. Aled wedi tynnau'r cnina yn ymdyn fel parsel. Ysgwyd chydig ar y bwrdd. Lle mae Lloegr yn y canol. Tafliad arall arbennig. Rai o'r cnyfnau yma, lot llai neu fynd i weld. Di'r defen ddim yn rhaid mwy yn y byd, ond dal angen i trin. Tafliad gweddol gan yr Alban fyna ar un. Dipyn o wlan dros ochr y bwrdd, fyddwn yn hapus fo hwnna. Ale Jones, Cymru. Neud yn wych. O, fyddwn yn hapus efo'r gymffon yna. Wedi rhigo'r cni rhywfaint yna. Fewn a fo i'r fasged. Cynhau'r bwrdd. A nôl at i waith. O, cyfle i dwtio chydig hwnna. Falle fydd ma'n help mawr efo'n y diwedd. Glen o dan y bwrdd.
O, tafliadau fyna gan Lloegr. Hilary Bond, mi enillodd i pencampwriaeth y byd. O, tafliad gwych gan Ale Jones yn fyna. Hilary Bond, fel o'n i'n dechrau dweud, pencampraeg y byd yn Iwerddon yn 2014. Felly, digon o brofiad. Ale David o dîm Cymru wedi bod yn pencampwr y byd fel rhan o dîm Cymru yn yr Iwerddon yr un blwyddyn. Yna ni. Gawn ni weld tafliad yr Alban. Dim yn ddrwg o gwbl. Chydig yn fler ar yr ochrau, ond dim yn ddrwg. A rolio fo fan hyn dyn. Odrin dyn ôl i'w helpu eto. Gweithio fel tîm yn gyfrinach. Glenn y bol o'r ffordd. O, di byna gicio efo'r cnifwyr yma. Glenn yn bobman. Dim not a help i'r cystadleuwyr. A maen nhw gyd i weld o dan reoleth. Un yn lapio'r Glenn, lleill yn grynoi'r llwyfan. A mae'r basgedi'n llenwi. Tafliad gweddol gan Aled yna, chydig o blygiad yn y blaen. Cni arall. Dim lot o len ar hwnna. Tafliad eitha hawdd os o'n i'n tybio. Ie wir. Os o'n i'n siwtio ar y landing. Oedd o fel carpet. Iawn i'r fasged, tafled arall gan Gymru hwnna, dim yn ddrwg o gwbl. Chydig o budreddi ar yr ochrau. Pwysig bod nhw'n tynnu'r budreddi allan i gyd. Pwysig bellach ymlaen, pwysig danreoleth, pwysig drefnus. Mae Cymru i weld ni gael hwyl arni, a Lloegr, a'r Alban ar hynny. Mae'n agos iawn rhwng bwrdd 1, 2 a 3. Lle mae'r cnifwyr arni ar y dafad olaf os o'n i'n tybio. Bell dros hanner ffordd a mae'n dechrau cyffroi yma. Cofiwch pan fydd y cnifwyr wedi gorffen cnifio, fydd y cloc yn dechrau. A wedyn fydd yna gosb amser am bob eiliad maen nhw'n dal i drin y Glenn. Felly paratoi. Dydy'r gyfrinach, fel bod nhw ddim lawr o waith ar y diwedd. Manion yn y bwced. Ffion wrthi'n twtio. Rhaid bod yr amser gynni. Cawn ni weld tafliad Aled. Dim yn ddrwg o gwbl. Da iawn Aled, dal i fynd. A'r Alban. Chydig o blygiad yn blaen y cnina. Bydd y beiriad yn cadw llygad ar hynna. Ond dim byd mawr i boeni amdano fyna chwaith. Odrin cynnig helpu. Pwys i bell amlaen, wan. Un cni ar ôl i bob un tîm. Yr Alban yn aros am ei cni ola. Yna ni. Yr Alban sy'n bell amlaen tro yma. Gawn ni weld y tafliad. Dim yn ddrwg o gwbl. Chydig o doriad yn ganol y cni fyna. Ac Aled. Dim y cni taclusan y byd. Ond wneud yn wirthiol efo fo. Mae'r cloc yn ticio nhw'n. Felly, doch hwnna dîm Cymru. Mae chi freso ffion wrthi'n taglisod. Mae gennym mai Cymru sy'n bell amlaen. Taliwch i fynd. Lloegr wrthi'n rolio'i cni ola. A'r Alban hefyd wedi gorffen y cnyfiau yn y basgedi. Mae'r Alban wrthi'n twtio. A Lloegr, skip a naid. Mae'n gen Hilary Bond. Mae'n agos o nadwy. Pwy sy'n mynd i godi llaw gynta? Gweithio fel tîm. Heb rwystro i gilydd yr gyfrinach. Mae'n agos iawn, dwi'n meddwl mae Cymru sy'n bell amlaen. Ie, daw Cymru yn yr awyr. A Gwyn, dwi'n meddwl bod o'n hapus. Lloegr bron a gorffen. Chydig ar y bwrdd. O'r Alban i chodi llew. Fymryn, eiliad, dwy eiliad, tair eiliad. Oflaen Lloegr, a Lloegr, dwi'n yr awyr. Yn dod o diwedd i ornes brawb, wych rhwng Cymru, Lloegr a'r Alban.